Hello Doldro khana khai tini sariko phaisok paijak ang omong kangkai ukil tongmani jaga o phaisok paijak komo khai sini gari iko tabung naidi hana hai ukil bai malai nani phaijak sister song boro yang bisingo malai tongo i kayango i konorok no konale i komo khai ga tamna gari narok nugui makana omong kangkai bongni tongmani nok ikono hari tabungno phaisok pai drok norok naitung de first nesimi paithak jara naitung trensong i ko suimang nei ungkojak iko sirok hari sinuka iko sirok hari iko narnugui makana siro iko amokai amokai sini sar ukilni gari mokai sini sar ukilni gari iko nugui makana borok bisingo malalai tonglayo hingga mokai sar songni sui nahani bangmani bonglo sui busuk bang sui bangmani nahani mokai sui kosom mongkangkai sui kesak kainui tai kosom kaisa engke yang kenok tes rapsan pore seng thanai thangbai mani pore khai nongno khana next or haina hai nongnai nornai tongli first ni pai thogero nari sei bangmani i kon hadi ko yang nasi di nadi i kon nasi di ko yang nasi di i ko yang nasi di iko nadi yang nasi di nugu makna ikon hadi mo angkarogong kang kemijiram rokong bus tamu na haida ini siapa ya oke dari ini gimana naro kosom gari mau busuk damung na friends song naro nugui comment play sadi o gari dam busuk mokai sini sar ukilni gari ke ikon hadi sini sar omo tang sido dolrok iko mo tam onok saidaman he amon aidi mongkai kaisa khumbubar no tencong kalau gari iko o gari belak kena salok thogo getai dam rok to 40 lakh rongana moni dam 40-45 lakh rok 32-35 lakh something rongana hadi bini saka busuk tor bini saka mo hasil bini disga kon hadi omoni bini fools jago monong ro bisingo jano nong mane amo omor ke fools mo hangkai angko khaimani pam remani narunugui maklai tencong kana ne nangros tak se srapsan pore hangka seng thangsinai bol thangana bol thangana ikot hani orani bol ikono gui makna bol ora bol dongo bol kaise berajak moko bol thangma jaga serai bol thangma jaga hine mokai serai bol thango jaga bai ko balok eta kok salai tong o jaga gangkai sarsong kok salai tong i ko jaga o sis tong sarsong kok salai iko nokhan le
Iko amukan nok bara ramani sista samagi tong mani jaga iko khumbo bara na hari kaijak khumro kaijak karo na hari ingke tini bagai friends song asam narok bai hambai the next video narok malai pinai narok subscribe kaya angka subscribe kai doni hambai.